Heyrðu, við erum staddir hjá honum Gylfa. Silungameistara, hann er að reykja silung hérna í Skútustöðum. Þetta er reykhúsið Skútustaðir, þetta er algjört dæði. Sjáuðu hvað hann er fallegur silungurinn maður? Ha? Og þetta er kallinn! Gylfi, þetta er meistarinn, svona ekta mývitningur maður, montinn og allt. Ég er nú ræður með það. Þetta var ræður.